Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni January kha ni 4 ni pen Myanmar Lutlai Ni, Burma Independence Day ci-in ah Kawlgam i suahtakna a ngah ni ahi hi. Tua ahih manin Kawlgam mite khempeuh Happy Independence Day ci-in ah kong nohset hi. Suahtakna i cih ciangin ah bang hiam cih leh mite khutnuai-ah om lo ding, ei le ei ki-uk thei ding, ei le ei i suahnop bangbang, i hihnop bangbang, i hanciamna zah tawh kituakin ah ngah ding cihna ahih manin ah suahtakna i ngah ciangin mi khutnuai-ah i om nawn loh ciangin ah Kawlgam mite kilungdam mahmah hi. Ahi zongin ah tua suahtakna i cih in bang hiam cih leh ki-ukna man deihna hi a, ki-ukna man a cih ciangin a pil a siamte mah in uk ding, gam le lei a ding deihsakna a neite mah in uk ding, tua hi leh a kikhangto bek hi in ah, tua ahih manin ah i Kawlgam in ah suahtakna i ngah hangin ei a mite, i bangkua sung, i innkuan sung ahi zongin i sepna ciatciat ah a pil a siamte kizang loin, a pil a siamte kinawl khinin, a deihsak mite kizang loin ah, tua a deihsak mite i, a khangtosak nuam mite i pilna siamnate kinawl khinin i om le pen khantohna om lo ding hi. Tua ahih manin ah i suahtaknate bangin i zang hiam cih i ngaihsut kul ding a, i innkuan sung, i bangkua sung le i gam sungah a pil pente, a siam pente, a deihsak pente mah in i makaih ciangin ah suahtakna tawh khantohna om takpi ding hi cih hong phawksak nuam ing. Ahi zongin i suahtakna pen a hoih lamin zang loin ah a pil a siamte a om ciangin, a pil a siamte i zat loh ciangin ah i suahtakna in ah khantohna lam hong manawh loin siatna lam hong manawh thei hi. Tua ahih manin ah tuni i Kawlgam suahtak ni-in zong i sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 1 a neu 35 pan 42na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh tuiphumpa John in ah Topa Jesu a muh ciangin ah, "En un, leitung mawhna teng lakhia Pasian Tuuno en un," ci-in ah amah lak hi. Bang hangin ah leitung mawhna teng lakhia Pasian Tuuno ci hiam cih leh Topa Jesu leitung hong pai ciangin ah amah in leitung mite a tankhia dingin, leitung mite mawhna tang dingin amah thahna a thuak dingin ah a hong pai, leitung mite a tankhia ding a hong pai ahih manin ah John in ah kiniamkhiatna tak tawh na ci hi. Bang hang hiam cih leh tua laitakin ah tuiphumpa John pen mite in ah a zahtak mahmah khat hi. Ahi zongin ah amah in amah sangah a pil zaw, a vanglian zaw, a siam zaw, leitung mite a tankhia ding pa a hong pai ciangin kei ama khedap khau a sut dingin zong kilawm keng ci-in ah aman zahtakna tawh tua mipa na lak hi. Tua ahih manin ah tua John i a lahte sung panin ah khat pen Andrew na hi in ah, tuate in ah Topa Jesu pen koi ah om na hiam sia aw a cih ciangin ah Rabbi ci-in sam in ah, a cih ciang hong pai inla hong zui un ci hi. Tua banga pai-in a zuih tak ciangin ah tua nungzuipi Andrew in zong Simon Peter kiangah na sam in ah, nang zong hong zui in ci-in ah na zawn lai hi. Tua ahih manin ah cihnopna in ah John, tuiphumpa John i a kigiamkhiatna thu, ken note tui kong phum hangin ah, tui kong sawp hangin ah, kei a pen Kha Siangtho tawh tui sawpna hi nai lo a, kisikkikna bek hi pan hi. Kei nunga hong pai pan a kicing in ah Kha Siangtho tawh note suahtakna hong pia ding hi ci-in ah amah in ah hangsan takin na gen hi. Tua in ah suahtakna man ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah a suakta i cihte, suahtakna a ngahte in ah lungdam hi, lungnuam hi. Tua ahih manin eite in zong bang hun ciangin i lung a nop pen hiam cih ciangin mawhna i neih loh ciangin, mawhna panin i suahtak ciangin lungnopna a kingahpi pen ahi hi. Tu laitakin ah leitung mite i lungkhamna a tamzaw i et ciangin ah eite mawhna, ahih kei leh midangte mawhna, mawhna khialhna a omna munmun ah lungkhamna om lo, om hamtang hi. Suahtakna om thei lo hi. A zong Topa Jesu in eite tuni in ah bang pan hong suaktasak nuam hiam? I mawhna pan hong suaktasak in ah vantung gam hong tunsak nuam hi. Tua lungnopna hong pia nuam hi. Tua ahih manin ah Tuiphumpa John in en un, leitung mawhnate a lakhia Pasian Tuuno ci hi. Tua ahih manin tuni-in ah suahtakna man i ngah nop takpi leh bangci nuntak ding? A pil a siamte zang siam ding, thuman thutak a gente i thugente um ding, thuman thutak zui ding, nungta ding, i innkuan sungah, i nasepna, i om omna munah kiniamkhiatna tawh Tuiphumpa John bangin ah amah sang a lianzaw a om leh mun pia thei pah ding, amah sang a pilzaw a vanglianzaw a om leh nawlkhin lo ding, mite lakah en un ci-in ah lak pah ding. Tua in ah lungnopna hong pia a, tua khit ciangin ah mawhna kisuanna a om loh ciangin ah lungnopna kingahpih pen hi. Tua in ah suahtakna hi. Tua ahih manin i Kawlgam in suahtakna a ngah ni in ah eite khat ciat khat ciat in zong i innkuan sungah lotlayi i ngah hiam? I pawlpi sungah lotlayi i ngah hiam? I lungtang sung mahmah lotlayi ci-in i suahtakna independence ci-in ah i ngah hiam cih phawk ni. Tua ahih manin ah lotlayi i cih in bang hiam cih ciangin ah i ut banga, deih banga gamtat theihna hi lo zaw a, Pasian i ukna nuai-ah thuman thutak tawh nuntakna pen suahtakna ahi hi. Tua ahih manin ah hoihtaka i nuntak theih nadingin thuman thutak i ukna nuai-ah i om le bek a suakta ding hi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesuh in a mangpai ciangin ah kei in thuman thutak ka hi hi, lampi ka hi hi, nuntakna ka hi hi ci-in ah eite lam hong lak hi. Tua ahih manin ama i lam hong lahna thuman thutak, lampi, nuntakna i zuih ciangin ah leitung vantungah a suakta ding, nopsakna a ngah dingte hi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah lungsim suahtakna tawh i gam bekin suahtakna a ngah hi lo ding, i pumpi mahmah, i kha mahmah suahtakna a ngahte, a lungnuam zote i hih den zawh nangin hanciam ni. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.